Prifysgol Plant yw prosiect lle rydyn ni'n gwneud gweithgareddau lle rydyn ni'n dysgu sgiliau newydd. Y nod oedd i casglu dros 30 awr o weithgareddau. Heddiw rydyn ni'n graddio yma yn Prifysgol Bangor. Nes i llwyddo cael dros 40 o arian drwy wneud gweithgareddau o Clwb Sbarci yn Emsbar, Clwb Pêl-rwyd gyda'r Urdd, a mynd i digwyddiadau oedd Prifysgol Plant wedi trefnu. Hefyd, daeth y Welsh Whisperer i'r ysgol i ysgrifennu'r anthem Prifysgol y Plant. Fyddwn ni'n perfformio fo yma heddiw. Mewn ysgol, yn Llandegfa, mae'r plant Mae cymryd rhan yn prosiect Prifysgol y Plant wedi cael effaith positif ofnadwy ar Ela. Mae wedi tynnu allan eich rhagan go iawn yn yr ysgol lle, a mae wedi mwynhau cymryd rhan. Mae lot o gweithgareddau mae wedi cymryd rhan yno fo, yn mynd i fod yn help mawr ydi, fel mae'n tyfu ac yn datblygu. I fod yn oedolyn, mae yna lot o weithgareddau mae wedi gwneud y fanna sy'n mynd i fod yn wbeth i theatr nhw. Dwi'n siŵr yn ystod i bywyd ar ryw bwynt lle. Mae wedi cael effaith positif ofnadwy ni, a mae wedi mwynhau y gweithgareddau i gyd. Yn fraint gwartad i ar y llwyfan heddiw yma yn derbyn i gradd lle. Moment neis ofnadwy fel rhiant i watcha di mynd yn ei blaen o hapus a prawd ofnadwy ni.